te ʻu higoa ʻaia ʻe mole feala ke fakamavetevete ʻi te hisitolia ʻo te ʻEkelesia. ʻI te fua ʻo tona maʻuli, neʻe nofo ai ia nāua ki te gāue ʻo te ʻEvaselio ʻo talu ai ko Petelo mo Paulo, ko te ʻu fakamoʻoni maʻuhiga ʻa Sesu Kilisito. Kāiga, tou tuʻu ki ʻoluga ʻo hiva tatatou katiko. Kāiga, ʻi te ʻaho manuia ʻaenī, ʻi muʻa ʻo te fakahoko ʻo te sakalameta taputapu ʻo te ʻEukalistia, ʻe fia momoli atu ia te fakafelāveʻi maʻuli fakataputapu ki te ʻu ʻafifio, Lavelua Takumasiva Patalione, Lavelua Maʻutamakia Tominiko. Mālō ia te ofo mālōlō ʻi te pogipogi uhu manuia ʻaenī. Mālō ia te laumālie lelei. Mālō Lavelua Maʻutamakia ia te haele mai ki te fakahoko ʻo te totoga ʻo te sakalameta ʻo te ʻEukalistia ʻi te ʻaho manuia ʻaenī ʻo Sagato Petelo mo Paulo. Fakaʻapaʻapa atu ki te potu fakaʻaliki, te ʻu ʻaliki faʻu, faipule, feiā pē ki te fale tautehina pule kolo kātoa. Mālō tokotou maʻuli mālōlō, mālō pea mo te toe maʻu ʻo te ʻaho manuia ʻaenī mo takotou meʻa mai ki te fakahoko ʻo te sakalameta ʻo te ʻEukalistia, ʻaho mamalu hūfaga ʻo te palokia nei. Fakaʻapaʻapa atu ki te potu ʻo ʻu patele suni, patele fā, mālō te maʻuli mālōlō, mālō pea mo te tauhi laumālie. Ki te potu ʻo te conseiller économique social, feiā pē ki te pelesitā ʻo te fono, ʻu tehina, tuagaʻane fono kātoa. Mālō tokotou maʻuli mālōlō, mālō pea mo te fai hūfaki, mo takotou lava mai ke fakahoko fakatahi e tātou totoga ʻo te ʻEukalistia. ʻE ʻavatu te fakafelāveʻi maʻuli kia koutou kāiga kātoa ʻo te palokia, ʻo feiā pē kia koutou tuʻu palokia lā. Mālō tokotou maʻuli mālōlō, mālō pea mo te fai hūfaki, mo te kātoa mai ʻi te ʻaho manuia hūfaga ʻo Hihifo nei Petelo mo Paulo, ke tou fakahoko totoga mamalu ʻo te ʻEukalistia. ʻAvatu fakafelāveʻi maʻuli kia koutou kāiga kātoa pē ʻe kotou muliʻi mai ia te totoga ʻo te ʻEukalistia ʻi te pogipogi uhu nei. ʻE kotou maʻuli ʻi te ʻu puleʻaga, pe ko motu ʻo ʻUvea mo Futuna, mālō tokotou maʻuli mālōlō, mālō pea mo te fai hūfaki, tāfito kia koutou ʻo te kau gagagaʻe, ko te kau mahahaki, tou fakatahi ʻi te totoga nei. Koia kāiga kātoa, ʻe mahino mai ʻi te ʻaho nei ko te ʻaho fakaʻaliʻaliki. ʻE tou fakamanatu fakatahi ai ia Sagato Paulo, Sagato Petelo. Koteʻuhi neʻe fakamoʻoni e te talatesio fakakilisitiano, ko te ʻu pou ʻaia ʻe lua ʻo te ʻĒkelesia. Ko te litulusia ʻo te misa ʻo te ʻaho nei, ʻe ina fakahā mai ia pou maka tāfito ʻaia ʻe lua. Ko Petelo te ʻuluaki pou. Te maka ʻaē neʻe fakanofo e Kilisito ke laga ai tona ʻĒkelesia. Ko Paulo ia te lua pou, neʻe filifili ia ke ina ʻave te logo lelei ʻo te ʻEvaselio ki te kau pagani. Ko tagata neʻe kehekehe ʻana aga mo ʻana agaʻifenua, kae na tahi leva ʻi tona ʻoʻofa lahi kia Kilisito. Neʻe na fakahoko te misio pē tahi ʻi ʻaʻala kehekehe. ʻI tana fai fagona ʻi ʻapatu fuli ʻo fakamoʻoni kia Kilisito ʻo aʻu ai pē ki te liligi ʻo ʻona toto ʻuhi ko ia. Koia kāiga ko te misio ʻaē neʻe tuku age kia nāua, ʻaē ko tautai tagata, ko te misio pē ʻaia ʻa te ʻĒkelesia kātoa. Ko Petelo mo Paulo ʻe na fakahā mai te pāki ʻo te kilisitiano fuli ʻe pauʻi, ko he tahi ʻe kua maʻu e Kilisito, mo te misio leva ʻaē, ko tona fakailoilo mo fakamoʻoni ʻaki tona maʻuli foaki ki te ʻAtua ʻi te fiafia mo te fia mālalo ʻi te temi fuli pē. Koia ke fakamaopoopo te tou loto, kae kamata tatatou totoga ʻi te huafa ʻo te Tamai mo te ʻAlo mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Amene. Kei ia koutou te ʻAliki. ʻe fakaafeʻi tātou ʻi te ʻaho manuʻia ʻaenī, ʻe hūfaga ki ai totatou palokia, ia Sagato ʻaenī ʻe lua, Petelo mo Paulo, ke toe fakafoʻou tatatou tui, ke tou ʻiloʻi ʻe pauʻi tātou ki te hoko atu ʻo te kalagaʻi ʻo te Evaselio ia potu mo potu. Kaʻe ʻuhi pē ko tātou ko te hahaʻi ʻe vaivai gafua, ʻe lotolotolua ʻi he temi, koia ʻaki he loto fakahemala moʻoni, tou kole ki tana ʻAfio ke fakamolemole mai ki ʻatou agahala fua pē. Ke ʻofa mai kia tātou te ʻAtua Mafimafi, pea ke ina fakamolemole ʻatatou agahala, pea ke ina taki tātou ki te maʻuli he gata. Pule. ʻE ʻAliki, neʻe ke foaki mai kia mātou te ʻaho ʻaenī ʻo te fiafia tapu, mo fakamanatu fakafiafia tou ʻapositolo manūʻia ko Petelo mo Paulo. Ke ke foaki ki tou ʻĒkelesia he fakalogo lelei tukupau ki ʻanā akonaki, koteʻuhi neʻe ina tali mai ia nāua te ʻuluaki fakahā ʻo te tui. ʻAki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo, ko tomatou ʻAliki mo tomatou ʻAtua, ʻaē ʻe pule fakatahi mo koe pea mo te Laumālie Māʻoniʻoni ʻi te lakaga nei pea mo te ʻu sēkulo fuli. Ameni. Lau ʻo te tohi ʻo te ʻu gāue ʻa te kau ʻapositolo. Neʻe haofaki ia mai te ʻu nima malaʻia ʻo te hau ko Helote, ʻi te vāhaʻa tonu ʻo te Pasikate. Pea ʻe mulimuli anai ia kiate ia, ʻo aʻu pē ki te koluse. ʻUluaki Lautohi, kapite 12, vahe 1 ki te vahe 11. ʻI te temi ʻaia, ko te hau ko Helote Alikipa, neʻe ina fekau ke fakatagaʻi ni hahaʻi ʻo te ʻēkelesia. Neʻe ina fakamole ia Sakopo, tehina ʻo Soane, ʻaki tana fakatotonu ke tuʻusi tona ʻulu. Pea ʻi tana sio ʻaē neʻe fiafia te kau Sutea ki te meʻa ʻaia, neʻe ina fakatotonu ai ke puke mo he tahi ko Petelo. Neʻe ko te vāhaʻa ʻaia ʻo te Pasikate faka-Sutea. Pea neʻe ina fekau ke puke ia ʻo fakahū ki te fale pilisoni, pea ke leʻoleʻo ia e ni foʻi solia ʻe fā, taki toko fā, he neʻe manatu ia ke fakamāuʻi ia muʻa ʻo te hahaʻi ʻi te hili ʻo te ʻaho lahi. Lolotoga te nofo ʻa Petelo ʻi te fale pilisoni, neʻe hūfakiʻi fakamālotoloto ia ki te ʻAtua e te ʻēkelesia. Neʻe kua tonu leva e Helote ke ina fakamāuʻi. Kae ʻi te pō pē ʻaia, neʻe moe ai ia Petelo ia vaha ʻo tagata solia ʻe tokolua. Pea neʻe haʻi ia ʻaki ni seini ʻe lua, Pea ʻi tona muʻa matapā neʻe tutuʻu ai ni tagata leʻo. Pea foki fā pē kua hā te ʻāselo ʻa te ʻAliki, pea mālama atu ai pē te koga fale. Neʻe fafagu Petelo e te ʻāselo mo ui age ki ai, Tuʻu ake ke vave. Pea neʻe mavete atu ai pē te ʻu seini mai ʻona nima. Pea tala age ki ai e te ʻāselo ʻo fēnei, Haʻi tou noʻo mo tui ʻou sulie. Pea fai ia e Petelo. Pea toe lea age te ʻāselo ʻo fēnei, ʻAi tou pulupulu pea ke mulimuli mai. Pea neʻe hū ia ki tuʻa ʻo muli iāte ia. Kae ko te meʻa ʻaē neʻe hoko ki ai ʻi te gāue ʻa te ʻāselo, neʻe mole mahino ia ki ai pe ʻe moʻoni. Neʻe na ui pē ia ko he moemisi. Pea ʻi tana hoko atu ki te ʻuluaki kau leʻo, pea mo tona lua, neʻe nā tau leva ki te matapā ʻukamea ʻe haga ki te kolo. Pea neʻe ʻava tokotahi pē ia ʻi ʻona muʻa. Pea ʻi tana tau ki tuʻa, neʻe nā olo leva ʻi he ala, pea foki fā pē kua puli te ʻāselo iāte ia. Pea hoki mahino leva kiā Petelo te meʻa neʻe hoko, pea ui maʻana, ʻE au ʻiloʻi leva nei ko te moʻoni, tā neʻe fekauʻi mai e te ʻAliki tana ʻāselo, ke ina haofaki au mai ia nima ʻo Helote, pea mo te meʻa neʻe fakaʻamu ki ai te kau Sutea ʻo ʻuhiga mo au. Ko te folafola tonu ʻaeni ʻa te ʻAliki Mafimafi. Fakafetaʻi ki te Atua. Fakafetaʻi ki te Atua. ʻE haofaki e te Atua ʻona kaumeʻa mai te ʻu tuʻutāmaki fua pē. ʻE haofaki e te Atua ʻona kaumeʻa mai te ʻu tuʻutāmaki fua pē. ʻE au fakavikiviki anai ki te ʻAliki ʻi te lakaga fua pē. Pea ʻe mole gata te fakavikiviki e ʻoku lau gutu. ʻE au viki tonu pē anai au ʻi te ʻAliki, ke fagono mai kiā au te kau masiva, pea ke nātou fakafiafia. ʻE haofaki e te Atua ʻona kaumeʻa mai te ʻu tuʻutāmaki fua pē. Ke koutou fakakololia ʻi te ʻAliki, fakatahi mo au. fakalotomālohi ia au ʻi ʻoku manavasiʻi fua pē. ʻE haofaki e te ʻAtua ʻona kaumeʻa mai te ʻunutamaki fua pē. Ko ai ʻe mamata kiate ia, ʻe mālamagia anai ia, ʻe mole malu ia mo lelefu tona fofoga. ʻE kalaga te masiva, pea fagono ki ai te ʻAliki. ʻE ina fakafīmālie ia ʻi ʻona mamahi fua pē. ʻE haofaki e te ʻAtua ʻona kaumeʻa mai te ʻunutamaki fua pē. Lau ʻo te lua tohi ʻa Sagato Paulo ʻapositolo kia Timoteo. Kua tokoniʻi au e te ʻAtua ke au lavaʻi ʻo fakahā te ʻevaselio ʻo aʻu ki te gataʻaga. Tou kole ki te ʻAliki ke tou maʻu te mālohi ki te fakahā ʻo te ʻevaselio. Lua Lautohi, kapite 4, vahe 6 ki te vahe 8, pea toe he vahe 16 ki te 18. Ko ʻeni, kua momoli atu ko he sakalifisio, pea kua hoko mai te temi ʻe au mavae ai. Neʻe au fetau mālohi, pea neʻe au taʻofi ʻo aʻu ki te gataʻaga, pea neʻe au talagafua. Kei toe pē ke au tali te fakapale ʻo te mālō ʻi tana faitotonu, ko te ʻAliki, te tuʻi fakamaau ʻaē mole ina fakakeheʻi he tahi, ʻe ina foaki mai anai ia kiate au ʻi te ʻaho ʻaia, ʻo hagē ko nātou fua pē ʻe nātou fakaʻamu anai ʻi te ʻofa, ʻi tana fakahā mai ia ia ʻi tona kolōlia. Neʻe kua siʻaki au e te hahaʻi fuli, kae ko te ʻAliki ʻaē neʻe ina tokoniʻi. Neʻe ina fakalotomālohiʻi au, koteʻuhi ke au lavaʻi te fakahā ʻo te ʻevaselio ʻo aʻu ki te gataʻaga, pea mo fagonogono ia ʻi te ʻu puleʻaga pagani fua pē. Kua au hao mai te gutu ʻo te laione, pea ko te ʻAliki ʻe ina toe fakahao pē anai au mai ia meʻa fua pē ʻe feala ke au higa ai. ʻE ina haofaki anai au mo fakahū au ki Selo tona puleʻaga. Ke iate ia te kolōlia ʻi te ʻu sekulo fuli. ʻAmeni. Ko te folafola tonu ʻaeni ʻa te ʻAliki Mafimafi. Kalaga e te ʻAliki tona ʻēkelesia ʻi te tui ʻa Petelo. Pea ko te ʻu mālohi ʻo te kovi ʻe mole anai natou maʻu he pule ʻe tahi kiate ia. Ke ʻia koutou te ʻAliki. Pea mo koe foki. Ko te folafola ʻa te ʻAtua Mafimafi mai te Evaselio ʻa Sagato Mateo. Koloaʻia kiate koe ʻAliki. Sagato Mateo kapite 16, vahe 13 ki te 19. Pea neʻe haʻele age Sesu ki te ʻu koga fenua ʻo Sesalea Filipe, neʻe ina fehuʻi ai ki ʻana tisipulo mo ui maʻana, Pe ko ai te foha ʻo te tagata ʻi te lau ʻa te hahaʻi? Pea neʻe natou tala age kiate ia, Ki ʻihi ʻe ko Soane Patita, ki ʻihi age ko Elia, pea ki ʻihi leva ko Selemia, pe ko he tahi ʻo te kau palofeta. ʻO folafola age ai maʻana kia natou, Kaʻe kia koutou, ko ai ia au ʻi taʻatou lau? Pea neʻe tali e Simone Petelo kiate ia mo ui maʻana, ʻE ko koe ia Kilisito, te ʻAlo ʻo te ʻAtua maʻuli. Pea neʻe folafola Sesu kiate ia mo ui maʻana, Manuʻia ia koe Simone ʻalo ʻo Sonasi, koteʻuhi neʻe mole fakahā te meʻa ʻaia kiate koe e te kakano pea mo te toto, kaʻe ko taku Tamai ʻe ʻi selo. Pea ʻe au tala atu kiate koe, ko koe ko Maka, pea ʻi te fuga maka ʻaeni ʻe au fakatuʻu ai ʻanai toku ʻēkelesia. Pea ʻe mole mālo ʻanai ʻiate ia te ʻu matapā ʻo ʻIfeli. ʻE au foaki atu ʻanai kiate koe te ʻu kalavi ʻo te puleʻaga ʻo selo. Pea ko he meʻa pe ʻe ke haʻi ʻi te kelekele, ʻe haʻi ʻanai ʻi selo. Pea ko he meʻa pe ʻe ke vetevete ʻi te kelekele, ʻe vetevete ʻanai ʻi selo. Tou kalagaʻi fakafiafia te folafola ʻa te ʻAtua Mafimafi. Kāiga ʻofaʻina, ʻi te ʻaho nei ʻe tou fakamanatu ai ia Sagato ʻaeni ʻe lua, Petelo mo Paulo, ko naʻi kaumeʻa ʻo te ʻAtua. Koteʻuhi neʻe nā inu te ipu ʻo te ʻAliki, neʻe fetogi e Sesu ʻonā higoa ʻi te temi ʻae neʻe ina pauʻi ai ia nāua. Neʻe ina fakahigoa ia Simone ko Kefasi, ko tona ʻuhiga ko te ʻutu pe ko te maka. Pea neʻe ina fakahigoa leva Saulo ko Paulo, ko tona ʻuhiga siʻi pe veliveli. ʻI te ʻuluaki lautohi mai te tohi Gāue ʻa te kau ʻAposetolo pea mo te ʻEvaselio, ʻe fakamatala mai ai te ʻofa lahi ʻo te ʻAliki kia Petelo ʻi te mamahi, pea mo te ʻu faigataʻaʻia, pea mo te polofesio ʻo te tui ʻa Petelo, ko koe te Kilisito, te ʻAlo ʻo te ʻAtua maʻuli. ʻE fakamatala mai e te ʻu lautohi te fiafia ʻaia ʻo te tui ʻa Petelo, pea mo te misio ʻae neʻe tuku age ki ai, ke liliu ko he maka. ʻE tala e te tohi Gāue ʻa te kau ʻAposetolo, ko te ʻu kaumeʻa ʻo Petelo mo te ʻēkelesia foʻou neʻe fai hūfaki. Neʻe logoʻi e te ʻAliki te fai hūfaki mo te kalaga ʻa te tokolahi, ʻo fakaʻateina ai Petelo mai te pilisoni. Kaʻe ko ʻe leva neʻe mole hao mai Sesu ia ia ʻae neʻe kulusifikoʻi pea mate, mo Petelo pe foki la ki muli mai neʻe pilisoniʻi ʻi Loma pea tāmateʻi, pea neʻe mole kei logoʻi e te ʻAliki. Kāiga, ʻe logoʻi tuʻumaʻu ai pe ia e te ʻAliki ʻatatou faikole mo ʻatatou pāui. Kua tou ʻiloʻi fuli pe ʻe ʻovi tuʻumaʻu pe te ʻAliki ia tatou ʻi te mamahi ʻe ia tatou. ʻAe ʻe ui mai e te pesalemo ʻo te ʻaho nei, ʻe au kumi te ʻAliki, ʻe ina tali mai, ʻe ina haofaki au. ʻE tala e Sagato Luka, ka tou faikole, ʻe mole fakamilakulo e te ʻAtua ʻatatou hoha. Kailoa ia kāiga, ko te ʻAliki ʻe ina fakafonu tatou ʻaki tona Laumālie, ʻo lava ai hatatou tauʻi te ʻu faigataʻa ʻo ʻotatou maʻuli, ʻo hage ko Petelo mo Paulo. He ko te faikole ʻe ina avahi ai ia tatou ki te gāue fakatafoki ʻa te Laumālie. Pea ko te tali ʻa te ʻAtua ki ʻatatou pākalaga, ki ʻatatou tagi, ko tana foaki mai kia tatou te mālohi ʻae ʻe ʻaoga mo fakatonutonu mo fetogi te maʻuli, ke tokoni mai kia tatou ke tou matali te ʻaho fua pe te ʻu faigataʻa. Tehina mo tuagaʻane, ʻe mole ko tatou pe, ʻe mole tou tokotahi pe siakina. Tahi ʻae meʻa tou tui pau ʻe feala ki te ʻAtua ke ina toe ʻaumai ni tagata ʻe ʻaoga ki te ʻu faʻahiga agaaga ʻo te maʻuli, ni tagata pe ko ni fafine ke tokoni kia tatou. ʻI te lua lautohi kia Timoteo, kua ʻiloʻi pe e Paulo kua vave tona mate. Mole kei tatali ia ki he meʻa mai te hahaʻi. Kua ina tuku pe meʻa fuli ki te ʻAtua. Hagē ko Kilisito ʻi te koluse, hagē pē ko te taʻumakaʻi ʻo Etieni ʻaē neʻe ʻi ai ia Paulo, neʻe fakamolemole ia Paulo. ʻOku kaumeʻa faigataʻa, ʻuhi ko tona siʻakina e te hahaʻi ʻaē. Neʻe hoki maʻuliʻi mo logoʻi ai e Paulo te neʻineʻi ʻo te mālohi ʻo tona ʻAliki. Ko tona ʻuhiga ʻe tonu pē ia ke tuku meʻa fuli ki te ʻAtua. He ko ia ʻaē ʻe ina ʻaumai te mālohi, te mālohi ʻe ʻaoga kiā tātou ʻo hagē ko te lau ʻa Paulo ki tatatou fai fagona ki te lele. Pea ko ia pē ʻaē ʻe ina foaki mai te fakapale ʻo te kau lele ʻi te ʻosi ʻo te lele. Pea ko te lele ʻaia kāiga, ʻe mole ko he fai pe ko ai ʻe muʻa, pe ko he fakataupiepie, ʻo hagē ko te fakataupiepie, pe ko te faiga fakahaoga tau ʻaʻalo. ʻE ʻi ai te muʻa, ʻe ʻi ai te tuʻulaga lua, ʻe ʻi ai te tuʻulaga tolu. Kae ki tatou faiga ki selo, ʻe tou faiga ke tou kakusia ia te taumuʻa. Tou tahi tuʻu pē ʻi tona tuʻulaga, tahi mulimuli pē ki tona mānava. Ko te meʻa ia ʻaē ʻe maʻuhiga ke kita loto ki ai mo ʻofa lahi ki te haʻele mai ʻa Kilisito. Ko te ʻAtua ʻe mole hā mai ʻo hagē ko he ʻAtua ʻe māʻoluga, ʻe mātuʻaki ʻaliki, kae ʻo hagē ko te ʻofa ʻaē neʻe foaki ki te ʻunima ʻo te tagata, ko ai te foha ʻo te tagata. Ko te fehuʻi ʻaia ʻa Sesu kiā nātou. Pea neʻe tali e Petelo, ko ia te ʻAlo ʻo te ʻAtua. Pea ko Petelo te tagata ʻaia neʻe fakahinohinoʻi age e te ʻAtua tana tali, ʻaē ka fakatuʻu ki ai e Kilisito tona ʻēkelesia. Tagata ʻaia neʻe ko tona velitute pē, ko tana fakalogo ki te meʻa ʻaē neʻe tala age ki ai e te ʻAtua. ʻE mahino mai ai pē ko te foʻi pou maka pē ʻe tahi ʻo te ʻēkelesia, ko te tui kiā Sesu Kilisito. Pea kiā Paulo foki te ʻapositolo ʻaē neʻe filifili e te ʻAtua ke ne fakailoilo tona huafa ki te ʻatu puleʻaga, te ʻu hau pea mo te ʻu fānau ʻo ʻIsileli, neʻe fakafalala ki ai tatatou ʻēkelesia. Neʻe fetogi ʻona maʻuli e he tagata neʻe ina ui age, neʻe ina ui age, mulimuli mai iāte au. Ko Petelo mo Paulo, neʻe ina fakatahiʻi tana kofesio ʻo te tui ʻo aʻu ki tana mate ʻi Loma, ʻo na tali ai te maletile ʻi tana tui kiā Sesu. Neʻe ui fēnei e Sagato ʻAukusitino, ʻi te ʻaho pē tahi ʻe tou fakatoʻotoʻoga ai te pasio ʻo te ʻu ʻapositolo ʻe lua. Kae ko nāua ko te meʻa pē ʻe tahi. Logo pē lā neʻe mole na tali mamahi fakatahi he ʻaho ʻe tahi, kae neʻe na tui, neʻe na tahi. Ko Petelo neʻe tomuʻa ia, pea hoki muli atu ia Paulo. ʻE tou fakatoʻotoʻoga te ʻaho fakamanatu ʻo te ʻu ʻapositolo ʻaia, ʻaho ʻaē kua fakatuʻu mo fakatapuʻi, ʻuhi ko tātou ʻaki ʻona toto kua maligi. Koia kāiga kātoa, tou ʻoʻofa ki tana tui, tou ʻoʻofa ki tona maʻuli, ʻona kinakina, ʻona mamahi, mo meʻa neʻe ina fakamoʻoni ʻaki ai mo ʻana akonaki. Ke manuʻia kiā tātou tatau ia te ʻaho mamalu ʻaenī ʻe tou kātoagaʻi ia te maletile foaki maʻuli ʻo sagato ʻaenī ʻe lua, ko pou tāfito ʻo te tui, pou tafito ʻo totatou palokia, ia Petelo pea mo Paulo. Ameni. Nei ia te tui ʻa te ʻEkelesia, ʻe au tui ki te Atua ʻe tahi pe, ko te Tamai Mafimafi, neʻe ina gaohi te lagi mo te kele, te ʻu meʻa fua pe. Neʻe mamahi ia ʻi te pule ʻa Ponisio Pilato, neʻe kolisifiko ia, pea pulukia, pea fakakoloa, pea hifo ia ki ʻIfeleno, pea toe tuʻu ake ia mo pea ʻalu ake ia ki selo, ʻo ʻafio ʻi te toʻomataʻu ʻo te Atua Tamai Mafimafi. Pea haʻele ia mai ai ke ina fakamaʻu te maʻuli mo te mate. Pea au tui ki te Laumālie Maʻoniʻoni, ko te Sagato ʻEkelesia Katoliko, mo te komunio ʻo te hahaʻi agatonu, mo te fakamolemole ʻo te agahala, mo te tuʻu ake ʻo te sino, mo te maʻuli he gata. Ameni. ʻI te tui pea mo te falala, tou tuku ake la ki tana ʻafio, ala kia Sagato Petelo mo Paulo ʻa tatatou kole. ʻAliki Mafimafi, ʻe matou fakavikiviki mo fakamālō atu ki naʻi au fānau fuli ʻo kaku mai ki te ʻaho nei. Neʻe foaki ʻonatou maʻuli, koteʻuhi ke natou hoko atu te gāue fakaʻapositolo ʻa Sagato Petelo mo Sagato Paulo. Kua ke filifili te Tamai Tapu Falakiko ke ina fetogi Sagato Petelo. Fofoga ʻofa ʻo taupau tana ʻafio, ke loto mālohi ai pe ʻo tokoniʻi te faʻahiga tapu kātoa ki te puleʻakiʻi ʻo te maʻuli faʻifaʻitahi ʻaki te ʻofa mo te tokalelei. Tou faikole. Tou faikole ʻo ʻuhiga mo te kāiga gaʻegaʻe mo mahaki ʻi te ʻu loto fale pe ko te ʻu lopitali. Natou ʻe pilisoni, mo natou ʻe fakatagaʻi ʻi te mālama nei ko tanatou tui. Finegalo ʻofa ʻAliki Sesu, ʻo fakanaʻanaʻa ʻonatou loto, ke natou falala tahi pe ki tou manavaʻofa he gata. Tou faikole. Tou faikole ʻo ʻuhiga mo te kāiga gaʻegaʻe mo mahaki ʻi te ʻu loto fale, pe ko te ʻu lopitali. Natou ʻe pilisoni mo natou ʻe fakatagaʻi ʻi te mālama nei ko tanatou tui. Finegalo ʻofa ʻAliki Sesu, ʻo fakanaʻanaʻa ʻonatou loto, ke natou falala tahi pe ki tou manavaʻofa he gata. Tou faikole. siʻi kāiga kātoa kua mamate ʻi te taʻi mahaki ʻi tuʻa puleʻaga, ʻe putu ki ai ʻUvea mo Futuna, siʻi kāiga lotu ʻo te tiosesi, kae tāfito kehe age nātou ʻo te palokia nei. ʻE mātou falala atu Sagato Petelo mo Sagato Paulo ki takolua fai hūfaki, he ʻe feala ke maʻuhiga age ʻi te ʻaho manuʻia ʻaenī ia hina ʻonatou fakatalitali e Kilisito ʻi tona puleʻaga. Tou faikole. ʻE ʻAliki, ke ke tali tamatou kole. ʻE toe momoli ake ki naʻi ʻo totou hūfaga, ke nā fakahoko ki siʻi ʻalo pele ia te kāhaʻu ʻo ʻatatou fānau tūpulaga. Te fekumi ki ni ʻonatou vokasio ʻe finegalo mai ki ai te ʻAtua Mafimafi. ʻOfa ʻAliki, ʻo haofaki nātou kua tō atu ki tuʻa puleʻaga ʻo solia mo kumi ai te maʻuli. Foaki age hina ʻatamai mālama kia fānau fuli ʻo te tiosesi ʻe lolotoga sivi tanatou ako. Leʻoleʻo ki siʻi kāiga fuli ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe mavetevete ʻi te mālama nei kātoa. Tou faikole. ʻE ʻAliki, ke ke tali tamatou kole. ʻO ʻuhiga leva mo nātou ʻe maʻu toʻotoʻoga ʻi te pogipogi nei. Sagato Petelo, ʻe ke nofo pē mo te kalavi ʻo te loto mālohi, mo te kalavi ʻo te loto fia māʻulalo. Finegalo ʻo leʻoleʻo ʻomatou ʻaliki hau, ʻo feiā ki te kau ʻaliki fakafenua kātoa ʻe tauhi ki tau hahaʻi. Fakatahi mo nātou ʻe fua kavega ʻi te puleʻaga, feiā pē ki te fale fono. Tou faikole. ʻE ʻAliki, ke ke tali tamatou kole. ʻO ʻuhiga leva mo mātou fakalogo, fakaʻalaʻala siʻamatou tui, ʻe ʻAliki, ʻo ke fakatonutonu mai pē tamatou nofo, ke matou agatonu ki ʻomatou maʻua fakalotu, fakapuleʻaga, fakafenua. Tou pāui mo falala ki te ʻAliki. ʻE ʻAliki, ke ke tali tamatou kole. ʻO ʻuhiga leva mo mātou fakalogo, fakaʻalaʻala siʻamatou tui, ʻe ʻAliki, ʻo ke fakatonutonu mai pē siʻamatou nonofo, ke matou agatonu ki ʻomatou maʻua fakalotu, fakapuleʻaga, fakafenua. Tou pāui mo falala ki totatou ʻAliki. ʻE ʻAliki, ke ke tali tamatou kole. Maʻu toʻotoʻoga ʻi te pogipogi nei. Sagato Petelo, ʻe ke nofo mo te kalavi ʻo te loto mālohi, mo te kalavi ʻo te loto fia māʻulalo. Finegalo ʻofa ʻo leʻoleʻo ʻomatou ʻaliki hau, ʻo feiā ki te kau ʻaliki fakafenua kātoa ʻe tauhi ki tau hahaʻi. Fakatahi mo nātou ʻe fua kavega ʻi te puleʻaga, ʻo feiā ki te fale fono. Tou faikole. ʻE ʻAliki, ke ke tali tamatou kole. talia kole ʻo matou ʻaeni ko au fanau, kua tuku atu ki tau ʻafio ala ʻaki ia Sagato Petelo pea mo Paulo. Finagalo ʻofa ʻo tali foki pea mo kole ke ʻi ʻomatou loto, ʻaki ia Sesu Kilisito tou ʻAlo ko tomatou ʻAliki. Tou kuli kāiga koteʻuhi ke lelei ia te ʻAtua te sakalifisio ʻaenī ʻa te ʻĒkelesia kātoa. ʻE ʻAliki, ʻofa ke felogo ʻi te hūfaki ʻo ʻapositolo mo te mōlaga ʻaē ʻe mātou momoli atu kiate koe. Pea ʻofa ke ina fakalotoʻi mātou, mo ina fakaloto mālohiʻi mātou ʻi te fakahoko ʻo te ʻEukalistia nei. ʻAki ia Sesu Kilisito ko tou ʻAlo, ko tomātou ʻAliki. Ameni. Ke ia koutou te ʻAliki. Pea mo koe foki. Ke tou hiki ake ʻo totatou loto. Hiki ake te ʻAliki. Ke tou fakafetaʻi ki te ʻAliki ko totatou ʻAtua. ʻE totonu ia pea lelei. ʻE moʻoni ʻe totonu ia pea ʻe lelei te fakakololia atu kiate koe, te momoli atu tamatou fakafetaʻi tuʻumaʻu pea ʻi te potu fua pē, kiate koe Tamai māʻoniʻoni ʻaupito, ʻAtua heʻegata pea mo māfimafi. Koteʻuhi ʻe ke foaki mai ke mātou fakamanatu ʻi te ʻaho ʻaenī kia ʻapositolo ʻe tokolua ko Petelo pea mo Paulo. Ko te ʻuluaki ʻaē neʻe ina ʻuluaki fakahā te tui, pea ko tona lua ʻaē neʻe ina fakamatala. Ko Petelo ʻaē neʻe ina laga te ʻĒkelesia ʻaki tana ʻuluaki fakahā kia fānau ʻo ʻIsileli. Pea ko Paulo ʻaē neʻe ina fakailoilo ki te ʻatu puleʻaga te ʻevaselio ʻo te maʻuliʻaga. Ko nāua neʻe nā gāue ʻo tahi fai pē ki tona kalasia, ki te fakamāʻopoʻopo mai ki te fāmili ʻe tahi ʻo Kilisito. ʻI te lakaga nei kua nā fakatahi ʻi te kololia pē ʻe tahi, ʻe nā tali he fakaʻapaʻapa pē ʻe tahi. Koia ia fakatahi mo te kau ʻāselo pea mo te kau sēgato fua pē, ʻe mātou hiva pea mo kalagaʻi. Māʻoniʻoni te ʻAliki, te ʻAtua ʻo te ʻatu laulau. Māʻoniʻoni te ʻAliki, te ʻAtua ʻo te ʻatu laulau. ʻE fonu te lagi mo te kelekele ʻi tou kololia. Hosana, Hosana, Hosana ʻi ʻoluga. Hosana, Hosana, Hosana ʻi ʻoluga. Manuʻia ʻaē ʻe haʻele mai ʻi te huafa ʻo te ʻAliki. Hosana, Hosana, Hosana ʻi ʻoluga. Hosana, Hosana, Hosana ʻi ʻoluga. ʻE ʻAliki, ʻe mātou kole atu kiate koe, ko te māʻoniʻoni mo te matapuna ʻo te māʻoniʻoni kātoa, ke ke fakamāʻoniʻoni te ʻu molaga ʻaenī mo ke fakahaʻele ifo tou Laumālie Māʻoniʻoni, ke liliu kia mātou ko te sino mo te taʻataʻa ʻo Sesu Kilisito ko tomātou ʻAliki. ʻI te temi neʻe ʻamanaki tuku age ai ki ʻona fili, kae hū mo tona loto faʻitaliha ki tona pasio, neʻe ina toʻo te pane, pea neʻe fakafetaʻi ia mo tofitofi. Pea neʻe ina tufatufa ki ʻana tisipulo mo ina lau te ʻu kupu ʻaeni: Ke kotou toʻo mo kai fuli pe ki ai, he ko toku sino ʻaeni ʻe tuku atu ʻuhi ko koutou. Pea feia pe ʻi te hili ʻo te taumafa neʻe ina toʻo te ipu, pea toe fakafetaʻi, pea neʻe ina ʻavage ia ki ʻana tisipulo mo ina lau te ʻu kupu ʻaeni: Ke kotou toʻo mo inu fuli pe mai ai, he ko te kalisi ʻaeni ʻo toku toto, ko te toto ʻo te tauhi foʻou mo heʻe gata, ka liliga ʻana ia ʻuhi ko koutou mo te hahaʻi fuli pe, mo fakamolemole ʻo te ʻu agahala. Ke kotou fai te meʻa ʻaeni ʻo fakamanatu kiate au. ʻE maʻoluga te misitelio ʻo te tui. ʻI tamatou fakafiafia ʻi te puluhia pea mo te tuʻu ake ʻo tou ʻAlo, ʻe matou momoli atu, ʻe ʻAliki, te pane pea mo te kalisi ʻo te maʻuli. Pea ʻe matou fakafetaʻi koteʻuhi neʻe ke filifilia matou ke matou nofo tahi heni ʻo tauhi kiate koe. ʻE matou kole mamahi atu ke fakatahiʻi matou e te Laumālie Māʻoniʻoni ki he sino pe ʻe tahi, koteʻuhi ke matou maʻu vaega ʻi te sino mo te taʻataʻa ʻo Kilisito. Ke ke manatu, ʻe ʻAliki, ki tou ʻEkelesia ʻe mafolafola ʻi te mālama nei kātoa, ke tuputupu ake ia ʻo lahi ʻi tou ʻofa, mo tomatou Tuʻi Tapu ko Falakiko, mo tomatou ʻEpikopō ko Susitino, pea mo nātou fuli pe ʻe tauhi ki tau hahaʻi. Ke ke manatuʻi foki mo ʻomatou tehina fuli pe kua nātou mālōlō ʻi te falala ki te toe tuʻu ake. Siʻi kāiga pulekatolio, nātou ʻe tautau ʻi ʻomatou ʻatamai, pea mo te hahaʻi fua pe kua mavae atu ʻi mālama nei, ke ke tali nātou ʻi tou mālama, ʻovi ki tau ʻAfio. ʻE matou kole atu ki tou manavaʻofa ke matou hoko atu ki te maʻuli heʻe gata, fakatahi mo tāpuʻoku Malia, faʻē manuia ʻa te ʻAtua, Sagato Sosefo, tona kāiga loto mā ʻaupito, Sagato Petelo mo Paulo, mo te kau ʻapositolo, mo te kau māʻoniʻoni fua pe, neʻe nātou maʻuli fakakaumeʻa mo koe, ʻo vikiviki mo fakakololia kiate koe, ʻaki ia Sesu Kilisito tou ʻAlo ʻofaina. ʻAki ia, pea fakatahi mo ia, pea ʻe ʻiate ia, kua tuku kiate koe, ʻe ʻAtua Tamai Mafimafi, fakatahi mo te Laumālie Māʻoniʻoni, te fakaʻapaʻapa fuli pea mo te kololia kātoa ʻi te ʻu sēkulu fuli. hagē ko tana ako mai kiā tātou e te ʻAliki, pea mo ke fai ki tana fekau, koia ʻe tou lava ai ʻo lau. Ko tamatou Tama ʻi selo. Ke tapu ʻa tou huafa, ke ʻaumai tau pule, ke fai tou finegalo ʻi te kelekele ʻo hagē ki selo. Ke foaki mai hamatou meʻakai ʻi te ʻaho nei, pea ke fakamolemole ʻomatou agahala, ʻo hagē ko tamatou fakamolemole kiā nātou ʻe agahala mai kiā mātou, pea ʻaua naʻa ke tuku ia mātou ki te fakahala, kaʻe ke fakamaʻuli mātou mai te kovi. ʻAliki, fakamaʻuli mātou mai te kovi, fua pē tuku mai ki tomatou temi te tokalelei, koteʻuhi ke matou ʻāteaina ai pē ʻi te agahala, ʻi te tokoni mai tou manavaʻofa, pea ke matou hao tuʻumaʻu ʻi te ʻu maveuveu fua pē, ʻi matou tatali ki te manuʻia ʻe matou ʻamanaki ki ai, pea mo te toe liliu mai ʻo tomatou Fakamaʻuli ia Sesu Kilisito. Koteʻuhi ʻe iate koe te pule mo te mālohi pea mo te kololia ʻi te ʻu sēkulo. ʻE ʻAliki Sesu Kilisito, neʻe ke folafola ki au ʻaposetolo, ʻE au foaki atu kiā koutou te fīmālie, ʻe au tuku atu kiā koutou toku fīmālie. ʻAua naʻa ke tokaga ki ʻamatou agahala, kaʻe ke tokaga pē ki te tui ʻa tau ʻĒkelesia, ʻo fakatokalelei mo fakamāʻopoʻopo ia, pea ke ke finegalo ʻofa, ia koe ʻaia ʻe ke laumālie mo pule ʻi te ʻu sēkulo. Ameni. Ke iā koutou tuʻumaʻu ai pē te fīmālie ʻo te ʻAliki. Pea mo koe foki. Manuʻia nātou kua pauʻi ki te taumafa ʻo te ʻAliki. Ko ʻeni te ʻakeno ʻo te ʻAtua ʻe ina fakamolemole te agahala ʻa te mālama. Tino mo te taʻataʻa ʻo Kilisito ke ina tauhi ia pē tātou ki te maʻuli heʻe gata. Ameni. Kole pe ke u hufaga atu ʻi te fakaʻapaʻapa kua fai e Moseniolo ʻi te kamataʻaga tatatou toʻotoʻoga ʻi te pogipogi nei, kaʻe tuku ha fakamālō. ʻUluaki pe foaki atu ha fakamālō ʻa te palokia Moseniolo ki tau ʻafio. Mālō pe te ʻaluʻaga tau taʻataʻaʻia fakahoko e toʻotoʻoga ʻo te pogipogi nei. Pea mālō pe te ʻaluʻaga ʻo tau tauhi lotu mo tauhi laumālie ki te tiosesi ʻo ʻUvea mo Futuna. ʻE ʻavatu ha fakaʻalofa pea mo fakamālō ki tau ʻafio Lavelua Maʻutamakia. ʻE tōtō atu tou tehina ʻaliki hau Lavelua Takumasiva Pataione. ʻAvatu ha fakamālō mo fakafetaʻi takolua agalelei ʻo haʻele mai ʻo fakaʻalikisia te ʻaho Petelo mo Paulo, hufaga e palokia Hihifo. ʻE ʻavatu ha fakaʻapaʻapa ki te kau ʻaliki katoa ʻo ʻUvea nei ʻe maopoopo ʻi te toʻotoʻoga ʻo te pogipogi nei. Mālō te ʻaluʻaga takotou kātaki mo takotou meʻa mai ʻo kau fakatahi pea mo te kāiga lotu ʻo te palokia, pea mo Uluimonua, pea mo Kulitea mo te kau ʻaliki ʻi te faikole ʻo te ʻaho ʻo Petelo mo Paulo. ʻAvatu ha fakaʻapaʻapa mo fakamālō ki te kau fakafofoga ʻo te puleʻaga Falani. Fakamālō foki ki te potu ʻo Patele Falelāvaki, pea mo te faʻahiga tapu katoa ʻe neʻe kotou feala ke kaku mai ʻo kau ki te toʻotoʻoga ʻo te ʻaho Petelo mo Paulo. Mālō pe te ʻaluʻaga takotou kātaki mo te fai hūfaki. ʻE ʻavatu ha fakamālō ki te potu ʻo pelesita ʻo te fono fakatelituale pea mo te kau fono katoa. Mālō te ʻaluʻaga ʻo takotou pukepuke fenua, pea mo tauhi pe ki ʻotatou telituale, pea mo te lava mai ke tou kau fakatahi te fakafiafia te ʻaho hūfaga ʻo Hihifo. ʻE ʻavatu foki ha fakaʻapaʻapa mo fakamālō kia koutou ko te kau fakaʻapaʻapaʻia fuli ʻe tō ʻi tatou toʻotoʻoga te misa. Mole galo foki he fakamālō ki te kau hiva ʻa Soane Patita. Mālō te kātaki pea mo te teuteu lelei tatatou toʻotoʻoga ʻi te pogipogi nei. Pea kua mālie pea mo taulekaleka tatatou toʻotoʻoga tuha pea mo te haʻele mai te ʻaliki hau, mo te ʻaliki ʻepikopō, pea mo te kau māʻoluga ʻo tatatou puleʻaga. Mālō te ʻofa, mālō te kātaki. ʻAvatu fakamālō ki te kau tauhi misa, pea mo te kau ʻōfisa, ki te tokagaʻi tatatou toʻotoʻoga. Pea feia pe ha fakamālō kia koutou ko te kau gāue ʻo te mitia, ʻe fakafaigafua ke tuku atu te toʻotoʻoga te pogipogi nei ki ha niʻihi ake ʻe fia fagono ki ai. Kaʻe tuku ʻoatu ha fakamanuʻia ʻo te ʻaho ʻo Petelo mo Paulo, ke tou maʻu fuli he ʻaho fiafia, ʻaho manuʻia, ʻaho tokalelei. Mālō. Tou kole. ʻE ʻAliki, ʻi te hili ʻo tomatou fakamālohiʻi e te ʻEukalistia ʻaenī, ke ke tuku mai ke matou maʻuli ʻi tou ʻĒkelesia ʻo hagē ko te kau ʻuluaki kilisitiano. Neʻe matou kau tuʻumaʻu ʻi te vaevae ʻo te pane, pea neʻe matou tokaga ki te akonaki ʻa te kau ʻaposetolo. ʻE matou liliu ai ʻanai ko he loto pe ʻe tahi, mo he laumālie pe ʻe tahi, he kua matou falala mālohi ki tou ʻofa. ʻAki ia Sesu Kilisito, tou ʻAlo, tomatou ʻAliki mo tomatou ʻAtua, ʻaē pule fakatahi mo koe pea mo te Laumālie Māʻoniʻoni, ko te Atua ʻe tahi ʻi te ʻu sēkulō fuli. Ke ʻiā koutou te ʻAliki. ʻE momoli atu leva ʻi te laka nei te tāpuaki fakaʻaliki ʻo te ʻaho nei. ʻI te tui ʻa te ʻapositolo ko Sagato Petelo neʻe fakatuʻu ai e te ʻAtua te tui ʻo tona ʻEkelesia. ʻOfa ke tuputupu ake tuʻumaʻu te kalasia ʻo te tui ʻiā koutou. ʻAki te leʻo ʻo Soane Paulo, neʻe akoʻi ai koutou e te ʻAtua ki ʻona misitelio, ʻofa ke ina fakamahino atu kiā koutou te fakatafoki mai kiā Kilisito ʻo ʻokotou tehina mo tuagaʻane, ʻaē heʻeki nātou ʻiloʻi ia tana ʻafio. Ko nāua takitokotahi kua nā iku ki selo ʻi te mate maletile, ʻofa ke nā tokoni mai kiā koutou ki te foaki ʻo tokotou maʻuli moʻo fakalakalaka atu ki muʻa te puleʻaga ʻo te ʻAtua. Pea ke tāpuaki kiā koutou ʻo fēpē ki ʻokotou fāmili fuli ia te ʻAtua Mafimafi, te Tamai, mo te ʻAlo, pea mo te Laumālie Māʻoniʻoni. Āmeni. Olo lā koutou ʻi te fīmālie ʻo te ʻAliki.